Tin-Hungh zien hnyouv zuov mangc meih weic zuqc Ziouv daaih. Zeiz lungh ndiev nyei maanc muoz, haaix zanc guanh ei, haaix zanc duqv haiz mba'ong mbui yiem gu'nguaaic lungh. Buatc Ziouv ceng nyei ga'naaiv, yie longx hnyouv ceng. Ziouv dongh daaih jouh zuiz-mienh, Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic, yie longx hnyouv ceng. Ziouv dongh daaih jouh zuiz-mienh, Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic, haaix zanc hnamv taux Tin-Hungh ninh gengh maiv korv-fiqv ninh nyei ndoqv Dorn, jiex daaih tengx mienh teix zuiz, zuqc siou kouv naanc, dingc wuoqc ziepc nzaangc jaax weic yie, yie dorh ziex Ziouv. Weic Ziouv korv-lienh yie mbuo, yie longx hnyouv ceng. Ziouv dongh daaih jouh zuiz-mienh, Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic, yie longx hnyouv ceng. Ziouv dongh daaih jouh zuiz-mienh, Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Ziouv daaih nyei hnoi, maaih nzatc buix haih buangh lungh, ninh daaih dorh yie nzuonx mingh yiem wuov tin-dorngh. Yie oix guei jiex yiem ninh nza'hmien maaih seng hlo aengx ceng ninh gorngv, yie nyei Ziouv gengh hlo haic. Yie longx hnyouv ceng Ziouv dongh daaih jouh zuiz-mienh, Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Yie longx hnyouv ceng Ziouv dongh daaih jouh zuiz-mienh, Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Yie longx hnyouv ceng Ziouv dongh daaih jouh zuiz-mienh, Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Yie longx hnyouv ceng Ziouv dongh daaih jouh zuiz-mienh, Ziouv gengh hlo haic. Ziouv gengh hlo haic. Baengh orn a'hneiv yiem naaiv buangh mienh muoz-doic orqc. Dauh dauh se yiem longx nyei fai? Yie mbuo se longx nyei orqc. Ih hnoi doix jienv ndau wuov yiem Janx-Taiv deic naaiv benx maa nyei hnoi naaic, buatc ziex dauh mienh zorqv maa nyei fangx, zorqv gux nyei fangx, mbuo zinh ndaangc faix nyei ziangh hoc naaic, mbuo yietv hlo daaih mbuo ganh maaih fu'jueiv mbuo duqv zoux maa, mbuo yaac aengx hiuv jangx taux mbuo nyei maa hnangv naaic. Naaiv benx diuc longx nyei, mv baac maaih mienh gorngv, O, Janx-Taiv deic-bung se haaix zanc yaac dingh jienv gong nyei, dingh gong maac gorqv jiex daaih wuov norm leiz-baaix, ziangh norm leiz-baaix dingh oc, ninh mbuo fu'jueiv mv mingh doqc sou, bieqc norm leiz-baaix daaih doqc ih hnoi hnangv, aengx dingh, aengx dingh mi'aqv. Zoux gong nyei yaac dingh, doqc sou nyei yaac dingh. Mv baac gunv hnangv haaix nor yaac maaih diuc se longx nyei, zoux nyungc baav se zoux bun mbuo jangx lingc jeiv nyei jangx taux maa fai jangx taux die fai jangx taux zoux gong nyei jauv fai orqc, naaiv se benx nyungc douc waac longx nyei oc. Da'liuz aac, hnangv deix nor laeh, loz-hnoi yiem haaix bung? Yiem mv bung naaiv, yuoqv deix nyei, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haiz jangx hnangv naaic, ih zanc muangx yie gorngv nor zoux bun yie jangx zuqc gorngv ih hnoi se benx maa nyei hnoi yiem Taiv deic wuov nor orqc nor. A'jangx nyei dorc yiem gorngv, O, ih hnoi jangx gorngv maa jangx gau dongh wuov lengc jeiv nyei dongh yie mv duqv zoux longx bun ninh. Zanc nyei maa wuov faaux tin-dorngh aqv. Naaiv ninh hnangv naaic gorngv, naaiv yietv muangx, naaiv ninh fiev daaih lorqc, naaiv hnamv daaih ninh daaih nzauh nzauh nyei gorngv, maa zuqc la'kuqv mi'aqv lorqc, maaih mv dungx qaqv hnangv naaic hnamv, maaih jiex daaih daaih nor hnangv nor. Zoux bun mbuo ih zanc mbuo hnamv orqc, se gorngv mbuo caux meih maa jienv nor, gunv zoux longx bun mbuo maa nor, mv zeiz naaiv dangh maa mv yiemc maah nor, mbuo aengx hnamv nzuonx hnangv nor orqc. Hnangv naaic, jatv taux naaiv hnangv naaic. Oix hnamv doic fai laanh hnamv laanh se bangc mbuo caux ziangh jienv, yiem jienv domh mienh haih nyanc haih hopv nyei, domh mienh haih hiuv duqv nzauh hiuv duqv kouv nyei ziangh hoc naaic mbuo mv zuqc gorngv za'gengh oix zuqc maaih zinh maaih nyaanh ziangh ndui nyei ziangh buix nyei daaih daaih bun ninh mbuo, mbuo caux ninh mbuo longx nyei gorngv joux kuv waac fai orn joux hnyouv fai gorngv haaix nyungc dongh longx nyei naaic, domh mienh mbuoqc naaic mv baac ninh a'hneiv haic nyei aqv. Ninh mv zeiz gorngv, o, yie maaih fu'jueiv nor, mv dauh zuqc bun mbuoqc naaiv, mv dauh zuqc bun mbuoqc naaiv, yie cingx daaih a'hneiv aqv. Domh mienh naaic ninh buatc mbuo haih zoux mienh, haih yiem duqv sung, nyanc duqv sung naaiv, ninh mbuo zungv a'hneiv haic aqv. Naaic, haaix dauh maaih domh mienh se bangc waac. Ih zanc domh mienh yiem jienv, meih zouv duqv aax lai kuv nyei, ndamv deix bun ninh seix gaax oc, fai mingh haaix ndau nziaauc, domh mienh haih mingh duqv dorh ninh mingh. Fai mv dungx gorngv waac meih cuoqv yie cuoqv meih, zoux bun domh mienh za'naaic ih zanc yaac nzauh jienv. Aav dangh domh mienh hietv jiex seix mingh nor, mv nzunc aqv, mbuo ziouc nyiemv aqv oc. Haaix zanc yaac jangx taux haaix zanc nyiemv kungx korv-fiqv, ziex dauh domh mienh mv yiem nor, o, korv-fiqv haic. Zinh ndaangc domh mienh ziangh jienv ziangh hoc mbuo mv duqv zoux longx, mbuo mv duqv caux ninh mbuo gorngv joux kuv waac, mbuo mv duqv caux ninh mbuo gorngv longx nyei, caux ninh mbuo benx kuv doic, kungx lorz jaax nzaeng gorngv waac meih daanh yie daanh meih oc. Naaiv se zoux bun mbuo hnamv nzuonx mv baac mv haih daaux nqaang nzuonx aqv. Domh mienh ninh mv yiem, mbuo ganh caux fu'jueiv yaac fih hnangv nyei oc. Ih bangc ih zanc mbuo maaih jienv qiex maaih jienv maengc nor, haaix diuc dongh wuov mbuo zoux daaih hnamv daaih zoux bun mienh njien-youh a'hneiv, mbuo zoux wuov nyungc mbuo mv zeiz kungx lorz sic lorz waac daaih caux mienh nzaeng jienv wuotv jienv, naaiv gengh kouv haic oc. Lomh nzoih juangc jienv yiem, mv dungx zoux njimv ndaauv nor maah. Laanh caux laanh oc, fingx dongh aengx yiem naaiv se longx haic nyei oc. Mbuo mienh gauh zoqc deix fai ga'liuz? Naaiv yie gorngv se ih hnoi mbuo buatc gauh zoqc deix, mbuo hnamv daaih aav, ih hnoi meih ninh mingh wuov hoc wuov maa nyei hnoi fai nor naaic, duqv zoux mbuo yiem naaiv. Se mv zeiz oc, ninh maaih jauv, ninh maaih gong mingh, ninh zuqc mingh hnangv nor oc. Mbuo kungx gorngv maa nyei hnoi hnangv nor hnangv nor, mv baac die nyei hnoi, ih hnoi nor mbuo aengx gorngv taux die nyei jauv nyei lorqc. Mbuo gorngv taux die, die caux maa die leiz mv go nyei, mv baac se daaih i dauh nyei gong aav lamh fih hnangv nyei nor, gorngv zuqc domh mienh nyei gong naaiv daaih leiz mv go, mv baac se longc jienv nyei oc. Mv haih gorngv, o, maa gauh jienv die fai die gauh longc jienv maa naaic, mv haih gorngv oc. I dauh zungv fih hnangv nyei, zuqc tengx jienv oc. Haaix dauh dorh gauh camv, haaix dauh njaaux gauh camv, benx haaix nyungc mv baac i dauh nyei gong se dorh fu'jueiv nyei gong oc. Hnangv naaic nor mbuo mangc gaax, mbuo jiex daaih nor leiz-baaix mbuo mv duqv daaih oc, haiz lauh nyei, zengv lauh nyei, zungv la'kuqv mienh saah. Jiex daaih wuov nzunc mbuo hoqc taux haaix nyungc jauv, hoqc daaih lauh aqv lorqc, mv baac mbuo nor leiz-baaix mv duqv daaih nor, nziex maaih deix la'kuqv fai maaih deix dongh mv gaengh duqv haiz fai mv gaengh duqv muangx jiex fai mbuo mv hiuv oc. Mv baac mbuo hoqc taux ndau waac, jiez gorn mbuo hoqc taux Hannaa nyei jauv. Hannaa mv maaih gu'nguaaz liuz nqa'haav ninh duqv mv dauh dorn ndau waac Saa^mu^en daaih liuz naaic, mbuo aengx hoqc jienv daaih liuz nor, mbuo hoqc taux ndau waac E^li sai mienh aengx caux jienv ninh nyei dorn, i dauh dorn zoux nyei sic se Ging-Sou gorngv ninh mbuo mv taaih Tin-Hungh, ninh mbuo mv gamh nziex liuz ninh mbuo zoux nyei sic Ziouv mangc se buatc waaic haic. Hnangv naaic nor, mbuo mangc taux naaiv nor, mbuo buatc benx nzauh nyei sic yaac benx gamh nziex nyei sic, weic zuqc ninh mbuo mv taaih se benx mv taaih Ziouv, mv zeiz gorngv mv taaih haaix nyungc, mv baac ninh mbuo mv taaih Ziouv. Ziang naaic zoux nyei sic ziang naaic hnangv jangx mangc mv baac mueic Ziouv nyei ga'naaiv ziex nyungc nyei hnangv naaiv zoux baamz Tin-Hungh nyei leiz wuov nyungc wuov oc. Mbuo gorngv taux E^li nor, ninh dorn mv muangx waac. Mbuo hnamv taux nor maaih deix die naaic, ninh mbuo hnyouv gauh hnangv nor gauh mau deix maa fai hnangv nor oc. Naaiv mbuo aengx yietv mangc 26 naaiv, yietv gorngv taux Saa^mu^en, Saa^mu^en naaiv benx wuov maa nyei dorn aqv. Aengx ganh nyungc gau, ih zanc daaih mangc hnangv nor lorqc. Nor mbuo buatc ziex dauh wuov die ninh mbuo hnangv nor hnamv fu'jueiv naaic, maa yaac hnamv nyei, mv baac maa naaic zienh hemx nyei hnangv nor oc. Mv baac die naaic, cin ninh aqv, cin ninh aqv nor, maaih deix hnangv naaic nor mbuo, ih hnoi mbuo mangc gaax oc, die mbuo dongh yietc zungv benx die nyei wuov aengx daaih mangc gaax wuov E^li nyei jauv hnangv haaix oc. Hnangv naaic naaiv dangh mbuo koi Ging-Sou, mbuo koi naaiv da'yietv Saa^mu^en Da'nyeic zaang 27 taux 29 yiemc. Ih hnoi nor, i laanh hnangv mbuo gorngv buo yiemc Ging-Sou mangc gaax, mbuo haih gorngv ziangx siepv deix nyei fai mv siepv mv hiuv aqv. Mv baac dangh mbuo aengx manc hoqc jienv mingh oc. Hnangv naaic mbuo koi Da'yietv Saa^mu^en da'nyeic zaang 27 yiemc jiez gorn aqv. Tov dorh liuz tengx yie mbuo doqc 27 yiemc oc. Yiem naaiv 27 gorngv, Maaih dauh Tin-Hungh nyei mienh daaih lorz E^li yaac gorngv mbuox ninh, Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Meih nyei ong-taaix-ngaeqv nyei zeiv-fun yiem I^yipv Deic-Bung, Faalo Hungh nyei zeiv-fun nyei buoz-ndiev wuov zanc, yie bun ninh mbuo hiuv duqv yie mengh nyei. 28. Yiem I^saa^laa^en nyei zuangx fingx mbu'ndongx yie ginv ninh zoux yie nyei sai mienh, bun ninh yiem yie nyei ziec-dorngh fu-sux, bun ninh buov hung, yaac bun ninh yiem yie nyei nza'hmien zuqv efotv. I^saa^laa^en Mienh longc douz buov ziec fongc horc nyei yietc zungv ga'naaiv, yie yaac jiu bun meih nyei ong-taaix-ngaeqv nyei zeiv-fun. 29. Meih mbuo weic haaix diuc mauv dongh yie paaiv mienh fongc horc caux buov ziec nyei ga'naaiv? Meih taaih meih nyei dorn gauh camv taaih yie. Yie ziouc zorqv yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, fongc horc nyei nyungc-nyungc ga'naaiv gauh longx jiex nyei buonc uix meih mbuo ganh junc. Hnangv naaic mbuo tov dorh liuz tengx mbuo daux gaux ndaangc oc. Dangh mbuo maaih Mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv yaac ceng mbuox Ziouv ih hnoi yiem Taiv deic wuov jangx taux gorngv ih hnoi se mbuo liepc daaih benx maa nyei hnoi. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo dongh haaix dauh dongh maaih maa nyei wuov, bun yie mbuo haih hiuv duqv hnangv haaix nor zoux longx bun maa, yaac haih dongh wuov benx maa nyei mienh yaac hnangv haaix nor haih dorh fu'jueiv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo se benx Ziouv Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Ziouv Tin-Hungh se benx yie mbuo nyei die, benx yie mbuo maa. Yie mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Ziouv aac, yie mbuo qiemx zuqc muangx diex maac nyei waac, mv baac ih zanc yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih naaiv, yie mbuo gengh nyei qiemx zuqc Ziouv nyei waac haic. Nor ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo dauh dauh, yie mbuo mienh muoz-doic maiv gunv yiem haaix norm guoqv, lomh nzoih daaih haiz muangx Ziouv nyei waac naaiv, tov Singx Lingh njaaux yie mbuo oc. Yie mbuo ceng mbuo Zaangc Diex dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Hnangv naaic mbuo mangc gaax, gorngv taux yie buatc naaiv maaih joux waac se zoux haaix jangx mbuo gengh haiz ndo nyei, haiz kuatv zuqc mbuo ganh nyei hnyouv fai zoux bun mbuo haiz ndanc dongz taux mbuo se dongh mv joux waac yie daaih zoux benx haaix dauh gorngv taux meih taaih haaix dauh gauh camv. Meih taaih haaix dauh gauh camv se benx ndau waac yietc joux mbuo ganh oix zuqc daaih daaih hnamv, daaih daaih corngh nyei jauv oc. Dangh mbuo mangc naaiv nor, mbuo buatc gorngv jiez gorn naaiv gorngv taux maaih dauh ndau waac Tin-Hungh nyei douc waac mienh liuz, ninh mv dauh douc waac mienh ninh daaih lorz E^li, E^li benx sai mienh oc. Liuz naaiv hnangv naaic liuz mv dauh douc waac mienh gorngv nyei jauv naaic benx haaix jangx oix zuqc bangc sienx fim yaac oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei daamv cingx daaih haih gaamv duqv gorngv nyei. Weic zuqc naaiv ninh gorngv nyei jauv se mv zeiz benx longx nyei jauv. Gorngv nyei jauv se haaix jangx oix gorngv bun E^li hiuv duqv gorngv nqa'haav hingv ninh nyei zeiv-fun zeiv-faqv se oix zuqc buangh haaix nyungc yiem meih nyei fu'jueiv linh jienv mingh wuov douc nqa'haav hingv oix hnangv haaix nor. Mbuo buatc taux naaiv ninh gorngv taux Ziouv jiez gorn bun mv dauh douc waac mienh daaih gorngv mbuox liuz, gorngv nyei ziangh hoc se oix zuqc aengx daaux nqaang nzamc mingh taux jiez gorn dongh waac ninh mbuo nyei douc zong fai ninh mbuo ong-taaix-ngaeqv nyei ziangh waac duqv Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih zoux sai mienh nyei ziangh hoc aqv. Ging-Sou gorngv Ziouv gorngv dongh waac meih nyei ong-taaix-ngaeqv nyei zeiv-fun yiem I^yipv Deic-Bung naaic, Faalo nyei hungh zeiv-fun nyei buoz-ndiev wuov zanc, se I^saa^laa^en Mienh zoux nouh nyei ziangh hoc, I^saa^laa^en Mienh yiem jienv I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, norm hoc naaic ninh mbuo mv maaih hungh, mv maaih deic-bung, mv maaih haaix nyungc. Ninh mbuo zoux nouh yiem wuov zuqc fu-sux yiem naaic nyei hungh diex zoux gong kouv nyei. Hnangv nor nor, mv baac dongh norm hoc naaiv Ziouv biux mengh ninh ganh bun I^saa^laa^en Mienh buatc liuz, aengx lengc jeiv nyei ginv naaiv E^li nyei ong-taaix-ngaeqv. Se zinh ndaangc mbuo hiuv duqv gorngv yiem ndau wuov I^yipv Deic-Bung dongh ninh mbuo cuotv nyei ziangh hoc, ninh mbuo buatc gorngv Ziouv ginv ndau wuov Mose, liuz aengx ginv ninh nyei gorx, Mose nyei gorx se Aalon cuotv daaih. Aalon lengc jeiv nyei Tin-Hungh orn ninh daaih zoux sai mienh oc. Hnangv naaic naaic ih zanc mv dauh douc waac mienh za'naaic gorngv mbuox daaih taux za'naaic haaix jangx oix zuqc tengx ninh mingh nzamc taux loz-jauv, aengx gorngv taux jiez gorn se hnangv haaix nor, sic hnangv haaix nor daaih, cingx daaih hnangv nor, Ziouv biux mengh bun mi'aqv, hiuv mi'aqv, bun mbuo buatc mi'aqv liuz, gorngv yie benx haaix dauh liuz, ginv meih mbuo daaih weic bun mbuo hiuv duqv yie. Naaiv se mv dauh douc waac mienh, mv baac mv hiuv gorngv mv dauh douc waac mienh se benx haaix dauh oc. Liuz dangh mangc gaax liuz aengx tengx deix gorngv taux deix jauv oc. Nor, hmuangx gorngv nor, mbuo aengx bun mbuo hnamv deix diqv dien gorngv weic haaix diuc yiem Ziouv Tin-Hungh nyei mienh daaih lorz E^li liuz, gorngv naaiv deix waac naaiv gorngv hniev nyei, mv zeiz kuv fienx, orqv fienx. Weic haaix diuc nor, gorngv mbuo zimh muangx jienv daaih nor, weic zuqc wuov ninh nyei dorn wuov zoux mv benx nyei jauv, wuov dongh wuov wuonh jienv orv wuov mingh caangv daaih aqv, fai dongh zungv gaengh wuonh wuov oix mingh zorqv tov daaih oix nyiemc aqv. Naaic mbuo gorngv jiex daaih nzengc se gorngv naaiv maaih haaix nyungc a'leiz weic haaix diuc hnangv nor haih dorngc Ziouv ndongc naaic ndoh nor, mbuo zuqc mingh muangx. Liuz aengx ninh nyei dorn naaic bueix caux wuov m'sieqv dorn daaih wuov, ninh mbuo gorngv fu-sux Ziouv fai mbuo maiv hiuv gorngv ninh mbuo daaih buoqc zaangc Ziouv fai hnangv naaic aqv. Naaiv ninh mbuo hnangv naaic zoux liuz, ninh mingh mbuox ninh nyei dorn nyei, mv baac ninh mbuox heng nyei yaac mv hatc gorngv oix zuqc dingh hnangv haaix nor. Hnangv naaic orqc, Ziouv Tin-Hungh bun qangx ninh yaac bun liuz, bun liuz aqv. Liuz nzunc hnoi naaiv ni liemh zeih aqv, taux gorngv se maaih dauh Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv longc jienv ninh nyei mbuox. Orqc, mbuo zoux Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, Ziouv Tin-Hungh nyei longc jienv se Ziouv Tin-Hungh nyei mienh naaiv longc jienv. Hnangv mbuo orqc, Ziouv Tin-Hungh bun mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh fai maaih deix gorngv, O, yie se sienx Ziouv, fai maaih deix gorngv, O, yie se Yesu mienh. Mbuo za'gengh nyei benx Yesu mienh nyei fai? Nor orqc, mbuo buatc gorngv se gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh nor, mbuo yaac hnangv naaiv nyei. Maaih ziangh hoc mbuo buatc mienh zoux dorngc Ziouv naaic, mbuo zuqc mbuox ninh mbuo. Orqc, maaih deix naaic Ziouv Tin-Hungh an jienv hnyouv bun mbuo naaic, mbuo maiv daaih mbuox nor, mbuo oix zuqc daux gaux, daux gaux liuz, se gorngv Ziouv Tin-Hungh yaac maaih jauv mbuox nyei, mv baac zoqc jiex mbuo zuqc daux gaux, weic zuqc mbuo nzauh caux mbuo nyei gorx-youz gorngv mbuo zoux dorngc Ziouv. Nor aqv, liuz yie buatc gorngv, orqc, gorngv se mv dauh ninh daaih lorz E^li naaiv, ninh gorngv naaiv, ninh gorngv jiez gorn gorngv daaih nyei jauv. Nor bun yie hnamv taux orqc, oix bun ninh mbuo buatc, oix bun dauh E^li gorngv ninh se mv benx wuov, ninh duqv daaih benx sai mienh naaiv weic Ziouv ginv, Ziouv korv-lienh. Bun yie buatc gorngv, O, yie liuz zanc benx dauh wuov mbong zaangc mienh wuov, zuqc janx mangc piex, yie zungv mv hiuv haaix nyungc. Mv baac ih zanc naaiv orqc, Ziouv Tin-Hungh bun yie daaih, yie duqv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh aqv, aengx bun yie haih maaih qangx duqv gorngv caux Ziouv Tin-Hungh naaiv yie benx haaix dauh. Nor naaiv Ziouv nzunc naaiv Ziouv zuqc dorh mbuo daaux nqaang nzuonx mingh mangc hnangv naaic, yie bun mbuo zuqc hnamv. Se gorngv mbuo kungx hnamv gorngv, O, ih zanc yie benx fin-saeng, o, ih zanc yie hnangv nor, naaiv zoux bun mbuo taaih mbuo ganh gauh camv aqv. Mv baac haaix zanc mbuo hnamv taux gorngv, O, yie zungv mv benx haaix dauh niaa, yie benx dauh mienh jomc mienh yiem wuov hnangv nor, hnangv nor nor mbuo ziouc taaih Ziouv faaux hnangv nor orqc. Naaiv ih zanc naaiv ni buatc naaic gorngv se, Faalo ninh aengx gorngv se dongh wuov mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv wuov yiem wuov zeiv-fun wuov yiem I^yipv Deic-Bung wuov, ninh gorngv se wuov zanc naaic yie bun ninh mbuo hiuv duqv yie mengh nyei. Wuov zanc wuov, weic haaix zanc? Wuov zanc naaic ninh mbuo maaih ziangh hoc kouv haic nyei orqc. Ninh mbuo benx nouh, ninh mbuo heuc liuz heuc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh ninh bun ninh mbuo buatc 10 nyungc dongh wuov, wuov ninh mbuo heuc hnyungv naaiv 10 nyungc, Janx-Taiv mienh waac heuc hnyungv dongh wuov, haaix? 10 nyungc zeqc naanc fai วิบัติ wuov. Hnangv naaic ninh mbuo buatc nyei, ninh mbuo zungv gamh nziex gorngv ninh mbuo zungv gengh nyei, naaiv gengh nyei mengh haic. Orqc, nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih zanc naaic mbuo mangc ziex nyungc naaic Ziouv yaac mbuox mbuo mengh nyei yiem Ziouv nyei waac aqv. Gorngv mbuo mangc longx nor, hnangv nor nor orqc, Ziouv Tin-Hungh naaiv aqv nor cingx daaih mv dauh douc waac mienh oix daaih mbuox ninh gorngv se meih mv maaih haaix nyungc jaiv sin, bun ziangh hoc meih mi'aqv, meih hiuv nyei, meih zoux nyei jauv se meih hiuv nyei. Naaiv naaiv orqc, buatc 27 naaiv hnangv naaiv orqc. Liuz, laengz zingh camv, za'gengh longx haic nyei. Hnangv naaic nzunc baav mbuo mv dungx hnamv taux gorngv, O, ih zanc yie naaiv haaix dauh yaac hiuv duqv, mingh zoux haaix nyungc yaac daaih biaux ndutv daaih zuqc yie benx da'yietv wuov dauh, benx waac buoz-ndoqv nyei maeng wuov dauh hnangv naaic nor, mbuo la'kuqv mingh. Mv baac ih zanc Ziouv oix daaih mbuox, oix longc mv dauh douc waac mienh mbuox ninh gorngv, mv gunv meih benx sai mienh daaih ndongc haaix lauh, mv gunv meih nyei douh zong naaic yie ganh ginv daaih, mv baac laaix meih mv daaih i dauh dorn zoux nyei sic, aav dangh Ziouv oix mbuox gorngv oix maaih haaix nyungc sic cuotv daaih wuov nyungc oc. Liuz naaiv dangh mbuo siepv nyei mingh, mingh liuz dangh mbuo maaih aengx daaux nqaang daaih comx, hnangv mbuo dapc hmeiv naaiv, daaih liuz dapc jiex aqv. Aav dangh mbuo lorh lorh liuz aengx ginv ginv deix aengx daaux nqaang daaih aengx comx nzunc nyungc wuov. Daaux nqaang comx mbuo zinh borqv jienv mingh nyei, mbuo aengx mangc aengx bieqc mingh taux 28 wuov yiemc oc. Yiem I^saa^laa^en nyei zuangx fingx mbu'ndongx yie ginv ninh zoux yie nyei sai mienh, bun ninh mbuo yiem yie nyei ziec-dorngh fu-sux, bun ninh mbuo buov hung, yaac bun ninh mbuo yiem nyei nza'hmien aengx duqv zuqv lengc jeiv haic nyei ga'naaiv fai lui-houx se dongh efod oc. Hnangv naaic I^saa^laa^en Mienh yiem wuov longc douz buov ziec fongc horc yietc zungv nyei ga'naaiv caux jiu tong bun, yietc zungv naaiv ninh gorngv ninh jiu bun ong-taaix-ngaeqv. se meih mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv nyei zeiv-fun zoux taux ih zanc aqv, linh jienv daaih, linh jienv yietc doic jiex yietc doic taux ih zanc aqv. Hnangv naaic nor mbuo buatc gorngv jiex daaih mbuo duqv gorngv ziex nzunc nyei gorngv taux gorngv sai mienh nyei gong oix zuqc zoux nyungc oc. Sai mienh se oix zuqc yiem ziec dorngh liuc leiz fu-sux Ziouv nyei jauv oc. Liuz yaac oix zuqc yiem wuov tengx buov ziec nyei ga'naaiv. Liuz ninh zoux gong nyei ziangh hoc naaic zuqc zuqv jienv efod liuz aeqv, efod naaic ninh mbuo yaac aengx maaih jienv waac i nyungc ga'naaiv naetv jienv se ninh heuc Ulim caux Tumim. Mv deix nyungc ga'naaiv oix zuqc naetv jienv ninh mbuo nyei la'kuotv liuz zoux bun ninh mbuo benx lengc jeiv haic nyei mienh, benx haaix jangx za'gengh hungh zorqv ninh mbuo yiem zuangx mienh mbu'ndongx camv nyei ginv cuotv daaih nyungc waac. Mv zeiz gorngv la'guaih waan daaih fai buatc haaix dauh la'guaih heuc daaih zoux gong se mv zeiz oc. Tin-Hungh lengc jeiv nyei ginv ninh mbuo zoux sai mienh. Mbuo hiuv duqv gorngv I^saa^laa^en Mienh naaic se Lewi wuov fingx benx sai mienh maaih leiz benx se weic zuqc jiez gorn Tin-Hungh ginv yaac paaiv ninh mbuo zoux. Liuz nor hnangv naaic, da'faanh jiez gorn yietv zoux liuz nor, fu'jueiv naaic aengx yietv duqv daaih nzipc jienv, nzipc jienv deix gong mingh nor, ninh mbuo ziouc maaih leiz duqv zoux. Ninh mbuo zoux Ziouv nyei sai mienh, ninh mbuo nyei gong se dongh naaiv i buo nyungc, dongh wuov Tin-Hungh lengc jeiv haic bun ninh mbuo daaih. Tin-Hungh zorqv jaaix jiex nyei gong, zorqv cing-nzengc nyei gong, yaac zorqv dongh wuov benx mbu'ndongx mienh oc, benx ndau wuov haaix jangx, benx hnangv tei nor, mbuo yiem baamh mienh caux Tin-Hungh nyei mbu'ndongx, mbuo haih tengx ninh mbuo jiu tong, zorqv baamh mienh nyei jauv jiu bun mbuox Tin-Hungh wuov bung, aengx zorqv Tin-Hungh nyei eix aengx jiu njiec mbuox zuangx baeqc fingx. Naaiv se benx lengc jeiv nyei gong, dongh Ziouv ginv daaih. Mv zeiz ninh mbuo ginv Ziouv oc, Ziouv ginv ninh mbuo daaih. Hnangv naaic nor, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv maaih Ziouv nyei en ndongc naaiv nyei hlo, Ziouv hnangv nor ginv mbuo daaih maaih mv nyungc en-zingh ndongc naaiv nyei longx nor, mbuo nyei hnyouv naaic mbuo hnamv daaih mbuo aengx oix taaih ganh fai aengx oix taaih Tin-Hungh oc. Mbuo buatc gorngv Ziouv ninh ganh gorngv mi'aqv, mv dauh douc waac mienh ninh gorngv taux gorngv Ziouv ginv ninh mbuo daaih se bun ninh mbuo zoux mv deix gong, lengc jeiv nyei gong. I^saa^laa^en Mienh maaih 12 fingx, mv zeiz haaix fingx oix zoux ziouc zoux, fai ganh fingx mienh gauh guai, gauh maaih cong-mengh, gauh hiuv duqv mv deix yietc zungv leiz-latc naaiv ziouc zoux duqv se mv zeiz aqv. Naaiv Ziouv ganh ginv ninh mbuo daaih weic zuqc Ziouv taaih ninh mbuo, Ziouv yaac korv-lienh ninh mbuo. Naaiv se benx Ziouv nyei en aqv, dongh ginv ndau waac mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv jiez gorn liuc leiz fu-sux Ziouv nyei gong oc. 23 oc, mbuo buatc gorngv se mv dauh sai mienh gorngv bun mengh nyei gorngv, Ziouv bun, Ziouv bun, Ziouv bun, Ziouv bun nor, yie saauv liuz mangc yietc, Ziouv bun ninh mbuo yiem nyei ziec dorngh fu-sux. Da'nyeic yaac bun ninh mbuo buov hung, da'faam yaac bun ninh mbuo yiem jienv wuov nza'hmien zuqv efod hnangv jangx muangx gorngv oc, yietc jiu bun ninh mbuo nyei ong-taaix. Gorngv mbuo mangc naaiv maaih biei norm bun nor, liuz hnangv nor yaac bun mbuo jangx taux oc, hnangv nor dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo naaiv se Ziouv Tin-Hungh naaic heuc mbuo cuotv daaih mbuo benx jiu-baang nyei mienh naaic, mv zeiz gorngv dauh dauh benx dorh jiu-baang nyei mienh. Maaih dauh maaih baav dauh Ziouv Tin-Hungh gengh bun mbuo faaux daaih dorh jiu-baang. Mv baac mbuo naaiv dauh dauh naaiv benx Giduc nyei mienh naaiv, mbuo zuqc hnangv haaix nor yiem, mv baac mbuo jangx taux dongh wuov duqv benx jiu-baang nyei mienh wuov naaic, duqv benx dorh jiu-baang nyei mienh wuov, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor dorh jiu-baang. Yaac gengh yaac haiz mienh gorngv nyei, gorngv se maaih deix dorh jiu-baang nyei mienh naaic, wuov dorh lamh deix taux leiz-baaix hnoi wuov muonz wuov mingh huopv diuv gorngv waac daaih, diuv daaih zueiz gau nzuih baengx njang hnoi mingh doqc Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx aqv. Naaiv zungv horpc zuqc mbenc liuc leiz Ziouv nyei waac oc, mv baac mingh huopv diuv lorz haaix pli plaaix liuz taux leiz-baaix hnoi daaih guaih gorngv hnangv, zungv maaih Ziouv Tin-Hungh nyei waac aqv. Hnangv nor mbuo buatc oc, naaiv se maiv zeiz zien-zien nyei Ziouv Tin-Hungh ginv daaih nyei. Maaih deix naaic ninh mbuo ganh ginv ninh mbuo daaih fai maaih deix naaiv zeiz nyei Ziouv ginv daaih, mv baac ninh mbuo mv muangx. Se gorngv ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac nor, diex hnoi Tin-Hungh ganh zorqv ninh mbuo cuotv. Hnangv naaic oc nor, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Ziouv Tin-Hungh ginv mbuo bun mbuo zoux Ziouv nyei gong naaic, ninh se nyei a'leiz se ninh bungx hnyouv mbuo, gorngv se mbuo naaiv benx dongh wuov ziepc zuoqv nyei mienh oix daaih doqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac wuov. Hnangv nor oc, liuz jangx gorngv mbuo duqv zuqv wuov efod naaic, nor mbuo buatc ih jaax hnoi nor, mv zeiz gorngv dongh wuov zuqv jienv lui-ndaauv wuov naaic, Ziouv lunh daaih bun mbuo zuqv se mv zeiz hnangv naaic oc. Ih zanc naaiv, ih jaax hnoi naaiv Ziouv mangc hnyouv, mangc hnyouv gorngv mv zeiz gorngv mbuo zuqv haaix nyungc zuqv longx nyei, zuqc wuov naeqc jienv jaang lorz haaix fai naaic, zien-zien mv longc jienv dongh yiem wuov hnyouv, Ziouv mangc mbuo nyei hnyouv, dongh mbuo za'gengh nyei fu-sux Ziouv, za'gengh nyei oix bun mienh taaih Ziouv fai oix bun mienh taaih mbuo wuov hnangv nor oc. Ziouv ginv mbuo gengh zien aqv. Mbuo hiuv duqv nyei gorngv Ziouv naaic ninh benx nernh haic nyei Ziouv, haaix nyungc ninh ganh yaac haih zoux nyei. Ninh heuc mbuo fai ninh bun mbuo daaih zoux ninh nyei gong naaic weic Ziouv za'gengh hnamv mbuo, Ziouv taaih mbuo, oix bun mbuo maaih buonc fu-sux ninh, weic zuqc ninh haih bun zingh nyeic mbuo wuov nyungc wuov. Ninh oix zorng mbuo nyei maengc. Ziex dauh mienh aah, se gorngv mbuo hnamv longx nor, mbuo mv dungx hnamv gorngv, O, yie daaih zoux Ziouv nyei gong naaiv gengh se mv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor. Maaih deix mienh gorngv zoux haaix nyungc yaac haiz mv haih duqv zoux hlo naaiv, daaih zoux Ziouv nyei gong duqv zoux fin-saeng. Maaih deix domh mienh gorngv, O, fu'jueiv mv muangx waac, mv ziangh horngh, haaix dauh njaaux yaac mv muangx, haaix dauh gorngv yaac gorngv mv duqv. Hnangv naaic nor, fungx ninh mbuo mingh doqc Ging-Sou aqv. Doqc ziangx Ging-Sou naaic, ninh mbuo ziouc haih zoux ziangh horngh aqv. Maaih deix gorngv, O, nyei fu'jueiv naaic gengh se la'guaih nyanc mv benx nyei ga'naaiv, la'guaih hopv diuv buov ninh mbiaauc zoux pa'li pa'laaix mv nzang mv nziepv nyei. Mv haih hnangv daaih nor zoux aqv. Bun ninh mingh doqc Ging-Sou gaax, nziex Tin-Hungh haih goiv duqv ninh. Liuz aeqv, maaih deix doqc Ging-Sou nyei mienh hnamv gorngv, O, yie doqc haaix nyungc cuotv daaih yaac lorz gong yaac duqv lorz, zoux gong zoux ga'nyiec nyei gong naaic mienh mv taaih. Hnangv naaic yie mingh doqc Ging-Sou, yie doqc Ging-Sou yietv ziangx fai zungv ziangx hnangv, mienh ziouc taaih yie zoux fin-saeng. Hnangv nor, se gorngv mbuo nyei hnyouv kungx hnangv nor hnamv taux oix bun mienh taaih yie, yie ganh yaac oix taaih yie ganh nor, naaiv mbuo zoux nyei jauv mv zeiz Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei oc. Mbuo zuqc jangx gorngv Ziouv ginv mbuo naaiv benx Tin-Hungh nyei en. Ziouv mv longc mbuo yaac duqv, Ziouv mv ginv mbuo yaac duqv nyei. Se gorngv Ziouv ginv liuz mbuo, mbuo yaac mv kangv muangx waac, mbuo aengx oix ei mbuo ganh nyei eix zoux naaiv, Ziouv ginv ganh dauh yaac duqv, fai Ziouv mv ginv haaix dauh yaac duqv. Hnangv naaic nor, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv naaiv benx Ziouv nyei en. Mbuo zoux Ziouv nyei gong-mienh aah, mv gunv meih zoux haaix nyungc gong, meih liuc leiz fu'jueiv, meih liuc leiz hmuangv doic yaac benx yietc nyungc fu-sux Ziouv nyei gong, fai mbuo liuc leiz jiu-baang yaac benx yietc nyungc gong. Mbuo fioux la'baaix tangh, mbuo zipv kaeqv fai mbuo zouv lai-hnaangx mbenc bun Ziouv nyei gong-mienh nyanc, naaiv yaac benx fu-sux Ziouv nyei gong aqv. Hnangv naaic Ziouv bun mbuo maaih buonc zoux Ziouv nyei gong naaiv, mbuo za'gengh oix zuqc a'hneiv yaac oix zuqc hiuv duqv gorngv naaiv za'gengh dongh en aqv, mv zeiz dauh dauh maaih leiz duqv taux norm dorngx. Naaiv Ziouv bun mbuo taux naaiv, naaiv za'gengh mv zeiz mbuo ginv Ziouv hnangv ndau waac Yo^han Sou gorngv nor, Ziouv ginv mbuo, mv zeiz mbuo ginv Ziouv. Ziouv ginv mbuo ndaangc liuz mbuo muangx waac nor, mbuo aengx haih daaux nqaang daaih ginv Ziouv nyei oc. Naaiv mbuo mangc longx nor buatc gorngv mbuo duqv zoux Ziouv nyei gong naaiv za'gengh Ziouv nyei en. Mv dungx hnamv gorngv, O, yie naaic da'faanh yie faix ziouc yie duqv mingh doqc sou, yie duqv mingh yiem mungv, yie duqv mingh zoux nyienc nyei gong nor, yie mv ndongc naaiv kouv aqv. Maaih deix mienh hnamv daaih se gorngv ninh duqv doqc sou, ninh duqv hnangv mienh nor, nziex ninh mv hnangv nor hngongx, mv zuqc zoux Ziouv nyei gong. Mv baac mienh muoz-doic aac, zoux Ziouv nyei gong naaiv benx yietc nyungc za'gengh longx haic nyei jauv. Ziouv zorc mbuo, Ziouv yaac zorng mbuo, liuz Ziouv yaac taaih mbuo. Maiv hnoi caux nziaauc doic gorngv taux gorngv, naaiv mangc gaax maaih haaix nyungc dongh mbuo ganh ndortv zinh ndortv nyaanh maaiz daaih. Lui yaac mienh bun daaih, houv yaac mienh bun daaih, heh yaac mienh nyei. Liuz maaih deix hietv mba'biei ga'naaiv, maaih deix nzaatv hmien ga'naaiv, nzaatv buoz-zaux ga'naaiv, nzaaux sin ga'naaiv, maaih deix wuom-ndaang ga'naaiv ndaang, yietc zungv mienh bun daaih. Mienh zuqv mv zuqc fai zuqv mv taux fai, maaih deix ninh mbuo zuqv liuz yietc hnyangx fai zuqv nzunc, ninh nzunc mv oix zuqv nor daaih bun mbuo naaiv. Ga'naaiv corc siang nyei longx nyei. Mbuo gorngv nyei waac se haaix jangx benx wuov yiem hungh diex bun njiec daaih nyei ga'naaiv oc, za'gengh longx haic nyei. Hnangv naaic mbuo mangc longx, mbuo samx longx, mbuo buatc gorngv naaiv za'gengh Ziouv nyei en oc, mv zeiz gorngv dauh dauh haih duqv nyei aqv. Maaih deix ga'naaiv nyanc mienh mv dauh hengx deix, mv dauh hengx nyungc, mv dauh hengx nyungc, dorh daaih naaiv yaac Ziouv nyei en. Ziouv bun mienh maaih hnyouv jangx taux mbuo. Mienh bun mbuo naaic, mienh mv baac mangc jienv Tin-Hungh bun, mv zeiz gorngv kungx mangc jienv mbuo ganh. Daan mbuo ganh ninh mbuo bietv mv duqv haaix nyungc, mv baac ninh mbuo hnamv Ziouv, ninh mbuo buatc Ziouv liuz nor, ninh mbuo liemh Ziouv nyei gong-mienh a'hneiv, liemh Ziouv nyei gong-mienh hnamv nor, ninh mbuo ziouc maaih hnyouv jangx taux mbuo. Hnangv naaic Ziouv maaih ninh za'eix goux mbuo nyei maengc, maaih za'eix yungz jienv mbuo nyei maengc, yaac maaih za'eix daaix jienv mbuo nyei maengc yietc kang jiex kang oc. Weic zuqc naaiv Ging-Sou gorngv Ziouv bun ninh mbuo zoux ndau waac sai mienh, Ziouv yaac bun ninh mbuo buov hung, Ziouv yaac bun ninh mbuo buov ziec nyei ga'naaiv, yaac Ziouv aengx bun ninh mbuo zuqv jienv efod naaiv bun cing Ziouv bun mbuo zoux ninh gong liuz Ziouv zorng mbuo, dongh wuov mbuo benx Ziouv nyei gong-mienh oc. Mbuo faang 29 oc. 29 aqv. Jiex daaih mbuo buatc gorngv mv dauh douc waac mienh gorngv taux gorngv Ziouv ginv ninh mbuo nyei ong-taaix daaih bun ninh mbuo zoux Ziouv nyei gong liuz taux 29 nzunc naaiv ziouc benx haaix jangx benx naaic nyei gorngv, meih mbuo weic haaix diuc mauv dongh mienh daaih fongc horc nyei ga'naaiv? Mbuo, meih taaih, ninh gorngv, meih taaih meih nyei dorn gauh camv taaih yie. Naaiv za'gengh hniev oc, joux waac. Hnangv naaic ninh ziouc gorngv, ziouc zorqv deix baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh fongc horc nyei ga'naaiv, dongh wuov longx jiex nyei daaih uix mbuo ganh junc nzengc. A'jang gauh liuz yaac gorngv taux jiex daaih mbuo duqv hoqc wuov oc. Ninh mbuo nyei eix dauh dorn aqv, ndau wuov E^li nyei eix dauh dorn aqv, benx sai mienh. Mangc gaax, oix junc haaix ndunh nzueic, haaix ndunh kuv, ninh mbuo oix longc wuov ndunh. Da'faanh ninh mbuo mingh taux, oix longc ninh mbuo zorqv wuov ga'naaiv nyapv, yietv baqv njiec oc, yietv coqv liuz ziouc dorh jienv daaih aqv. Mv baac maaih deix mienh gorngv, Ov, zuov yie mbuo buov ziex ndaangc, ninh mbuo longc mbu'ziex gunv dorh. Maaih deix gorngv, Mv duqv, ih zanc yie ziouc zorqv aqv. Se gorngv meih mv bun yie oix caangv jienv mingh. Hnangv naaic, maaih deix oix dorh jienv oix nyiemz mingh corc mv gaux, aengx mingh nziaauc ndau wuov daaih fongc horc yiem wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei m'sieqv dorn, aengx nziaauc deix m'sieqv dorn caux deix m'sieqv dorn bueix. Hnangv nor naaic mbuo buatc gorngv ninh mbuo zoux nyei jauv gengh yietc kang beiv yietc kang nyei hniev nyei aqv. Hnangv naaic dorngc, dorngc nyei jauv gunv zoux gunv ndo, gunv zoux gunv ndo mangc gaax. Taux naaiv ih zanc Ziouv ziouc naaic, Mv weic haaix diuc meih taaih meih nyei dorn gauh camv yie? Se gorngv meih mv taaih meih nyei dorn, meih taaih yie naaiv sic mv haih ndongc naaiv nyei camv fai mv ndongc naaiv nyei hlo. Ninh mbuo zoux nyei zuiz se mv zeiz yietc nyungc, mv zeiz yietc kang, yaac mv zeiz kuv jangx jiez gorn zoux. Zoux taux ih zanc naaiv bun cing gorngv hniev aqv, hlo aqv, zuiz za'gengh hlo aqv, jangx buangv bouc aqv nyungc wuov oc. Yie oix haiz Ziouv Tin-Hungh nyei waac gorngv mbuo mangc longx naaiv. Yie gorngv mv deix jauv naaiv mbuo hiuv mi'aqv. Ziouv nyei waac maaih deix mbuo gorngv, O, naaiv deix jauv, E^li nyei jauv yie hiuv mi'aqv, naaiv ninh zanc liuz mi'aqv. Mv baac oix zien-zien yie mbuo dorh Ziouv nyei waac, Ziouv nyei waac naaiv zien-zien mv maaih gorngv siang nyei, mv baac dorh daaih gorngv loz nyei, mv baac mbuo gengh nyei aengx duqv buatc mueiz nyei hnangv nor. Naaiv ih jangx taux gorngv mbuo nyanc hnaangx naaic, donx donx hnaangx mbuo daaih zuqc nyanc nzauv, ih hnoi nyanc nzauv, njang hnoi yaac zuqc an nzauv hnangv naaic aqv. Naaiv mbuo buatc gorngv hnangv nor nor bun mbuo koi deix mbuo norm muangx gaax gorngv Ziouv Tin-Hungh njaaux mbuo haaix nyungc nor. Ninh gorngv daaih aqv, 29 ninh ziouc tiuv aqv. Ninh gorngv se, Ninh mangc gaax gunv hnamv oc, jiex ndaangc jiex daaih wuov Ziouv hnangv nor dorh meih cuotv daaih, Ziouv bun meih zoux Ziouv nyei gong naaiv se benx Ziouv nyei en hnangv, mv zeiz gorngv meih hnangv nor. Liuz nor nzunc hnoi ninh 29 ninh gorngv aqv, gorngv se, Weic haaix diuc meih mauv dongh yie paaiv nyei nor? Ninh hnangv waac naaic bun mbuo hnamv oc. Hiuv aqv, gorngv se mauv dongh yie paaiv mienh fongc horc caux buov ziec nyei ga'naaiv bun i nyungc yie bun meih mbuo zoux nyei wuov, mbuo hnangv nor zoux nyei mv baac aengx maaih hnyouv naaic se mv dongh wuov yie mv bun nyei wuov mbuo zoux aqv. Mauv nyei jauv naaic se 10 diuh lingc naaic Ziouv Tin-Hungh bun mbuo buatc nor, ninh mbuo, ninh nyei dorn hnangv nor, ninh mbuo hiuv nyei Ziouv Tin-Hungh waac, ninh mbuo hiuv nzengc aqv. Weic naaiv mbuo cingx daaih dorh Ziouv nyei waac laanh, dorh Ziouv nyei waac laanh, dorh Ziouv nyei waac daaih laanh orn laanh nyei hnyouv weic zuqc mbuo hiuv mi'aqv. Mbuo aengx gorngv nzunc 10 diuh lingc, E^li mbuo nyei dorn mbuo hiuv nyei aqv. Hnoi-hnoi oix zuqc gorngv hnangv ih jaax hnoi maaih deix norm-norm jiu-baang, maaih baav jiu-baang norm-norm leiz-baaix gorngv Ziouv Yesu daux gaux nyei waac wuov, yie mbuo lungh zaangc Diex hnangv nor gorngv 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 jienv mv baac mv hiuv duqv mbuo hnamv a'leiz nyei fai gorngv ga'naaiv naaic hnangv nor yaac. Ninh mbuo 10 diuh lingc yaac hiuv nyei, mv baac mbuo buatc ninh mbuo bueix sieqv wuov, dorh sieqv nyei bueix wuov, hienx auv hienx nqox nyei jauv, naaiv yaac mv dungx mauv wuov. Mbuo mauv nyei ga'naaiv naaiv yaac dorngc Ziouv oc, mauv mienh nyei, mbuo nyei ga'hlen nyei mienh nyei ndeic, mauv mienh nyei lorh nyungc-nyungc wuov. Fih hnangv nyei naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh nuqv bun mbuo gorngv weic haaix diuc mbuo mauv Ziouv Tin-Hungh ga'naaiv, Ziouv zungv bun ninh mbuo nzengc aqv. Ga'naaiv bun ninh mbuo naaic nyungc-nyungc wuov, daaih wuov mienh daaih daaih fongc horc wuov, ninh mbuo zungv duqv orv daaih mingh nyanc mi'aqv. Nor oc, liuz naaiv gorngv se meih mbuo dongh lengc jeiv nyei mauv Ziouv Tin-Hungh nyei fai mauv mienh nyei ga'naaiv naaiv gengh nyei gamh nziex hnangv naaic mbuo zuqc faix fim. Maaih ziex nzunc ninh mbuo mangc mienh nyei liuz mbuo haiz gauh oix ninh mbuo nyei, mangc mienh nyei auv mbuo yaac gauh oix ninh mbuo hnangv naaic, mv baac benx mauv deix nyei hnyouv wuov, oix duqv oix hnangv nor. Naaiv oc, nor mbuo oix zuqc mangc longx dongh haaix nyungc Ziouv Tin-Hungh bun mbuo, haaix nyungc gong dongh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo, haaix nyungc zingh nyeic dongh wuov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo wuov, bun mbuo ziepc zuoqv nyei longc mbuo nyei zingh nyeic dongh Ziouv bun wuov fu-sux Ziouv. Maaih deix kungx hnamv gorngv, Uv, yie oix gorx njaaux mienh wuov, zien-zien mv maaih zingh nyeic mingh njaaux Ging-Sou, mv baac ninh oix gorn deix jauv Ziouv Tin-Hungh bun, Ziouv nyei zingh nyeic bun ninh zoux gu'nyungc, mv baac mv oix. Hnangv nor oc, nor mbuo zuqc tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo hnangv nor. Nor mbuo buatc gorngv se aengx Ging-Sou gorngv se meih taaih meih nyei dorn gauh camv taaih yie. Ging-Sou yaac gorngv mengh nyei aengx gorngv, yie ziouc zorqv, yie gauh hnangv nor gauh camv taaih yie ziouc zorqv yie nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh nyei fongc horc nyei nyungc-nyungc ga'naaiv wuov, horpc zuqc bun Ziouv, mv baac mbuo dorh daaih nyanc junc nzengc. Mbuo mangc Ziouv nyei waac ninh njaaux mbuo mengh haic nyei gorngv haaix nyungc dongh mbuo horpc zuqc zoux, haaix nyungc mbuo horpc zuqc mv dungx zoux. Nor aqv, ninh mbuo maiv zeiz fu-sux Ziouv, ninh mbuo fu-sux mbuo ga'sie. Nor mbuo yie gorngv taux junc nyei jauv naaiv oc, mbuo lengc jeiv nyei gorngv taux junc naaiv, haaix nyungc yaac junc, dongh wuov junc yiem sin zaangc naaiv, maiv maaih haaix nyungc yaauc. Da'yietv yaac mienh mangc liuz buatc kouv gau, tengx mbuo kouv gau liuz aengx maaih baengc camv gau. Diex hnoi nor mbuo maaih baengc, mba'nziu nyei baengc fai ziex nyungc nyei baengc. Naaiv weic zuqc mauv nyanc nyei jauv cuotv daaih naaiv, naaiv orqc bun mbuo buatc hnangv nor mv yaauc. Mv baac yie oix orn mienh muoz-doic nyei hnyouv gorngv se gorngv mbuo junc yiem lingh wuonh nyei jauv nor longx haic nyei. Junc yiem Ziouv Tin-Hungh nyei waac buangv nzengc naaiv longx haic. Mbuo nyei nyaanh mbuoqc junc zungv mv yaauc aqv. Maaih deix nor mbuo nyaanh mbuoqc junc nor mbuo aengx oix siou, oix siou, oix siou tov jienv faaux hnangv nor orqc nor. Tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo, mv baac Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv oix mbuo haih junc Ziouv nyei waac naaic mbuo gunv bun mienh naaic Ziouv aengx dapv bieqc daaih bun mbuo. Hnangv naaic bun siang jienv njaaux mbuo hlo jienv faaux hnangv nor, hnangv naaic nyei, janx taux hnangv nor lorqc. Zeiz nyei lorqc, mbuo mauv, nzunc baav mbuo gorngv mbuo mv mauv, mv baac mbuo hnamv longx deix lorqc. Mbuo mauv nyei lorqc, se gorngv maaih haaix dauh bun haaix nyungc haaix dauh daaih fai nor, mbuo nyei hnyouv naaic mbuo haiz mbuo yaac oix duqv, liuz mbuo yaac duqv dongh yaauc jiex nzueic jiex wuov deix wuov. Hnangv naaic nor, haiz baan duqv bun mienh aengx bun deix mbuo, maaih deix gorngv, Ov, naaiv deix yie meih tengx yie zorqv naaiv deix biouv naaiv bun haaix dauh dauh oc. Ninh mbuo hengx jiez daaih mangc mangc dangh naaiv, naaiv buatc nzueic niaa, fai duqv ninh bun nor i norm yie mv zeiz. Maaih deix mienh tov, se gorngv hnangv beiv hnangv yie oix dapv deix dien nyaanh, dapv wuov bienh kuv liuz yie gorngv, Ov, naaiv deix meih tengx yie juix bun dangh wuov dorh liuz oc naaiv. Maaih deix mienh ziouc gorngv, Naaiv dorh liuz nyei buonc hnangv, mv maaih nyei buonc. Naaiv mbuo mv baac mauv oix duqv daaih caux mienh fih hnangv nyei. Hnangv naaic naaic, ih zanc naaiv mbuo mauv nyei se mbuo mv hiuv, mv baac mbuo mauv. Maaih deix naaic mbuo mauv Ziouv nyei ziangh hoc. Taux ziangh hoc ganh nyungc mv gorngv, mv baac gorngv taux leiz-baaix hnoi naaic, mbuo haiz leiz-baaix hnoi haih gong camv, leiz-baaix hnoi haih aqc duqv guangc mbuo nyei gong mingh zoux leiz-baaix. Liuz zoux nyei ziangh hoc yietc norm lengh fai i norm mbuo haiz naaic noic mv duqv ziangx aqv. Mienh daux gaux mv gaengh setv mbuo zungv oix tiux aqv orqc, mbuo ndeic nyei ziouc oix mbienv nqo wuov zanc aqv. Hnangv naaic naaiv ziangh hoc, Ziouv nyei ziangh hoc mbuo yaac za'gengh oix pienx mingh yaac maaih. Liuz aeqv, maaih deix mbuo oix pienx daux gaux nyei ziangh hoc, mangc Ging-Sou nyei ziangh hoc, lengc jeiv mengh dauh caux njang-laangc. Yie yietv zoux haaix nyungc duqv daaih mienh mbaix buoz ceng gorngv, Ov, mbuo haih haic, mbuo gorngv duqv longx haic, meih za'gengh haih zoux haic nor. Mbuo ziouc haih orv lotv nor hoc haiz a'hneiv gorx, haaix jangx sin heng nzengc, jiex haih ndaix faaux guaax ndaamv-lungh nyei nor. Mbuo caangv Ziouv nyei njang-laangc. Maaih deix Ziouv bun mbuo, bun qangx mbuo zoux ninh gong, bun qangx mbuo, bun maaih mienh daaih heuc mbuo tengx mbuo zoux haaix nyungc, mbuo haih zoux duqv tong, zoux duqv longx, zoux duqv yaauc nor. Mienh ceng mbuo, mbuo ziouc haih deix mengh naaic benx mv nyei. Weic zuqc yie haih zoux, mienh cingx daaih ceng yie, mienh a'hneiv yie nor, mbuo ziouc oix bun mienh ceng mbuo, a'hneiv mbuo gauh camv ceng Tin-Hungh. Naaiv mbuo yaac mauv Ziouv nyei njang-laangc, mauv Ziouv nyei mengh. Hnangv naaic nor mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo zuqc jangx taux gorngv mbuo benx haaix dauh, mbuo benx Ziouv ginv daaih nyei mienh. Hnangv da'liuz naaiv domh mienh ginv, ndau wuov Tin-Hungh ginv domh mienh daaih. Da'liuz nyei die yaac benx yietc dauh zoux Ziouv nyei gong-mienh, yaac hiuv duqv Ging-Sou, yaac haih njaaux Ging-Sou. Liuz aengx linh jienv daaih taux fu'jueiv. Da'liuz mbuo muoz-doic nzengc-nzengc camv doqc Ging-Sou, zoux Ziouv nyei gong. Liuz yie ganh naaic, mv nyei dauh ong naaic, mv nyei dauh ong benx sienx ndaangc jiex wuov dauh, ninh mv hiuv haaix nyungc sou nzaangc ninh mv haih. Mv baac yie haaix zanc yaac gorngv, yie buatc haaix zanc yaac buatc ninh daux gaux. Lungh ndorm nziouv nyei naaic buatc ninh jiez sin daaih naaiv, ninh nanv jienv nzunc ngau, ninh faaux wuov jiex, ninh mangc wuom-ging gorn fai ninh mingh koi wuom-jauv, ninh mingh ndau wuov loz-hnoi naaic mbuo nyei wuom-ginv yiem mbong naaic, ninh maaih maaih deix ndiangx-normh zaeqv zuqc fai duih mbiungc daaih loc betv zuqc liuz, maaih ga'naaiv naaic ninh mingh koi, mingh guai deix wuom, fai buangh zuqc yuoqv wuov gorng fai wuov tauv mbuo wuom-ginv naaic ninh paaix daaih yietc maengx, maaih deix ninh niouv daaih, ninh nzaeqv daaih, ninh mbaaix, ninh mingh gaeqv hauv daaih aengx paaix daaih aengx fiou daaih liuz aengx daaih mingh tiuv norm diuh hauv. Naaic ninh jiex ndaangc oix mingh naaic, yie haaix zanc buatc ninh mingh gueic jienv haav leiz-baaix tangh daux gaux. Hnangv naaic naaic ih zanc yie ganh hnamv gorngv naaiv mv baac Ziouv ginv yie yiem nyei ong njiec daaih. Nyei ong ninh mv hiuv, mv baac yie buatc ninh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh. Norm-norm leiz-baaix ninh mv dangx ninh mingh zoux leiz-baaix. Ninh mbuo yietv mangc taux naaiv, ninh mbuo gorngv, naaiv Ziouv nyei en mv zeiz laaix yie ganh ziangh horngh, laaix yie ganh guai, yie ganh ginv Tin-Hungh daaih se mv zeiz. Yiem faix nyei dongh domh mienh maaih mbuo fai mv gaengh, mbuo zungv mv gaengh benx yietc dauh mienh nyei ziangh hoc, Ziouv hiuv duqv mbuo, Ziouv ginv mbuo daaih daaih. Hnangv naaic nor, mbuo duqv Ziouv nyei en nzie jienv mbuo ndongc naaiv nyei longx, mbuo hnangv haaix nor daapc ziec Ziouv nyei en nyei? Mv zeiz gorngv taaih mbuo nyei mengh dauh, taaih mbuo nyei fu'jueiv, mienh kuaaiv yaac kuaaiv mv duqv, mbuo ganh yaac mv gorngv haaix nyungc yaac baac. Da'faanh haiz uix zuqc mbuo hmuangv doic haaix nyungc yaac baac, dongh wuov leiz zinh naaic benx mbuo nyei, mbuo ziouc a'hneiv gau, mbuo ziouc mv ko lo sekv-sekv nyei yiem. Hnangv nor nor, se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, Ziouv ziouc haih daaih lorz mbuo, Ziouv yaac haih naaic mbuo liuz, Ziouv aengx oix gorngv, Jiez gorn nyei hnangv haaix nor ginv mbuo daaih, ih zanc meih hnangv haaix nor zoux wuov nyungc baac hnangv ndau fu'jueiv mv hiuv duqv domh mienh nyei en zingh. Domh mienh dorh mbuo ndongc haaix kouv, yietv hlo daaih mbuo ziouc daaux nqaang zoux sic hnangv nyungc yaac bun mingh niouv domh mienh hnangv. Hlo aqv, gox aqv, mv baac mbuo ganh mv haih liuc leiz mbuo ganh nyei maengc. Nyungc-nyungc Ziouv zuqc hoic domh mienh kouv, hoic domh mienh baamh hmien wuov nyungc wuov. Ziouv ginv mbuo daaih, mbuo ganh zuqc mangc gaax mbuo taaih haaix dauh gauh camv. Mbuo taaih Ziouv fai, fai taaih mbuo ganh nyei mengh dauh, taaih mbuo ganh nyei hmuangv doic, taaih gauh la'kuqv Ziouv nyei mengh, la'kuqv Ziouv nyei njang-laangh wuov nyungc wuov orqc. Gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic aengx jangx taux mbuo Iu-Mienh. Ziouv Tin-Hungh gengh nyei ginv jienv mbuo, liouh jienv mbuo. Jangx zuqc wuov Ziouv qiex jiez wuov I^saa^laa^en Mienh wuov, Ziouv mbuox Mose gorngv ninh oix mietc nzengc aqv, bun naaiv lungh ndiev mienh naaiv la'kuqv nzengc, mv maaih I^saa^laa^en Mienh aqv. Nor orqc, mv baac weic wuov Mose ninh daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh liouh jienv. Nor yie aengx daaih hnamv ih jaax hnoi lungh ndiev naaic maaih ziex fingx naaic se gengh zietc zipc nzengc aqv, mv maaih aqv. Mv baac Ziouv Tin-Hungh corc bun mbuo Iu-Mienh yiem jienv naaiv zinh ndaangc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, mbuo sipv mienv, mbuo baaix zaangc mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv nduov kouv liuz, Ziouv heuc mbuo ginv mbuo cuotv daaih, bun mbuo duqv haiz kuv fienx orqc, bun mbuo maaih Ging-Sou. Naaiv se za'gengh nyei longx haic, mbuo zuqc buatc naaiv jaax-zinh gorngv Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo daaih liuz, mbuo oix zuqc taaih mbuo nyei Ziouv, oix zuqc jangx jienv gorngv mbuo se mv maaih haaix nyungc fai janx nyei waac gorngv se yie se mv zeiz gorngv haaix dauh hnangv naaic nyei a'leiz, se yie hnangv duqv dorn gaeng, gaeng-junv fai hnangv naaic nyei, se mv maaih nyei a'leiz hnangv naaic nyei, mv benx haaix dauh naaic nyei. Maaih deix benx hungh diex. Naaiv nor maaih ziex nzunc nor se gorngv yie benx fin-saeng fai yie benx haaix dauh dauh nor zoux bun mbuo maaih hnyouv ceng-hlo hnangv nor, bun mbuo jangx jienv gorngv mbuo naaiv se mv benx haaix dauh, maiv haaix nyungc, mbuo Iu-Mienh naaiv fingx yaac faix gorx. Mv baac Ziouv Tin-Hungh korv-lienh mbuo, bun mbuo duqv daaih benx Ziouv Tin-Hungh fu'jueiv, zungv uix gau mbuo junc nzengc naaiv. Ziouv Tin-Hungh nyei waac ih jaax hnoi maaih mbuo korv-lienh haic mbuo, Ziouv Tin-Hungh korv-lienh haic mbuo, mbuo mv haih doqc Ziouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou, mbuo zungv koi daaih hnangv duqv muangx yaac duqv haiz duqv wuov muangx nyei qiex doqc Ging-Sou wuov bun mbuo muangx wuov. Hnangv naaic hnangv muonc nor mbuo jangx caux muangx gunv koi Ging-Sou nor mbuo yaac aengx duqv haiz ninh qiex, yaac aengx duqv haiz Ziouv Tin-Hungh nyei waac zorc mbuo nyei maengc hnangv nor aqv. Naaiv mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic nor, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo lorqc, bun mbuo gengh nyei mauv oix hiuv duqv Ziouv, mauv oix hnamv Ziouv. Naaiv wuov hnoi maaih dauh muoc nor ninh teuc yie, ninh gorngv, tov wuov dorh daux gaux weic deix yie oc. Nor yie gorngv maaih haaix nyungc daux gaux weic? Ninh gorngv tov daux gaux weic yie, bun yie hnamv Ziouv camv jienv faaux, camv jienv faaux. O, gengh nyei haic, a'hneiv jiex daaih maaih qaqv gorx, norm-norm yiem duqv ninh haiz daaih kungx laengz zingh Ziouv weic ninh hnangv. Ninh mv zeiz gorngv, o, daux gaux weic yie maiv nyaanh fai daux gaux weic yie butv baengc fai, ninh mv zeiz hnangv naaic gorngv hnangv naaic nyei. Liuz naaiv gengh nyei laengz zingh Ziouv. Se gorngv mbuo hnamv haaix dauh nor mbuo taaih haaix dauh, mbuo hnamv Ziouv nor mbuo ziouc taaih Ziouv hnangv nor orqc. Mbuo gauh camv nor mbuo hnamv mbuo ganh nor mbuo ziouc taaih mbuo hnangv nor. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo orqc. Hnangv naaic mbuo ganh zuqc hiuv gorngv taux uix mbuo ganh junc nyei jauv nor, ih zanc naaiv mbuo yaac mv haih gorngv haaix dauh mv baac mbuo ganh zuqc faix fim, mbuo ganh zuqc haih gunv duqv mbuo ganh weic zuqc mbuo zoux Ziouv nyei gong-mienh, jiu-baang mienh hnamv nor, maaih haaix nyungc longx nor mbuo mbenc bun mbuo nyanc aqv. Zuqc mingh jiex zei wuov, mbuo gengh se mingh taux haaix yaac mbuo mborqv jai lo haaix, mbuo zoux mbenc longx nyei bun mbuo nyanc. Mv baac mbuo ganh zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyanc nyei ziangh hoc mbuo nyanc mbu'ziex gaux, mbuo yungz mbuo ganh yungz horpc, mbuo mv zeiz, wuov jiu-baang mienh mbenc duqv longx gorngv haaix nyungc yaac camv gorx, longc qaqv nyanc, longc qaqv nyanc nor, mv zeiz daan junc dangh mbuo aengx maaih baengc oc. Ziex nyungc naaic ninh haih hoic zuqc mbuo nyei. Se gorngv yie hoic zuqc mbuo maaih baengc nor, mbuo mv haih fu-sux Ziouv aqv, mv haih zoux Ziouv nyei gong, yaac mv haih liuc leiz mbuo nyei hmuangv doic. Hnangv naaic nor mbuo ganh oix zuqc faix fim taux deix jauv liuz nor. Hnangv naaic nor mbuo mangc naaiv 27 taux 29, mbuo buatc gorngv mv dauh douc waac mienh ninh gorngv taux yiem jiez gorn Ziouv hnangv haaix nor ginv ninh mbuo daaih fu-sux Ziouv nor. Mbuo ganh hnamv mangc gaax mbuo ganh nyei hmuangv doic, hnamv mangc gaax mbuo ganh nyei maengc. Dongh mbuo mv gaengh hiuv duqv Ziouv nyei ziangh hoc, mbuo mienh, mbuo zaangc ong-taaix, mbuo sipv mienv nyei ziangh hoc, maaih ziex nyungc leiz dongh mbuo zuqc ei jienv zoux kouv gorngv jiex aqv. Maaih deix gorngv yungz gau jai naaic, jiex dorn zungv gaengh lomh buoz-juonh, mv baac zuqc aengx sipv mienv. Hnangv nor nor, ziang naaic zoux mv hingh aqv. Liuz cingv sai mienh yaac jaaix, se gorngv aengx benx zuqc auv-guaa mienh nor gauh yaac faix kouv, mingh taux gueic jienv tov mienh zungv oix daaih. Haaix norm biauv kuh yiem kuh nyanc nor sai mienh siepv nyei, oix gaanv mingh tengx. Mv baac se gorngv mbuo jomc kouv ga'naaiv nyei mienh aah, mbuo mv maaih jai jiez gorngv im, mbuo mv maaih da'wuov waac longx jiex nyei ga'naaiv mbenc mienv fai mbenc daaih bun ninh mbuo duqv nyanc, ninh mbuo yaac mv oix mingh. Gong-zinh mbuo yaac bun duqv zoqc fai bun mv gaux fai mbuo zuqc gaav daaih bun fai maaih deix gaav jienv ndaangc fai. Hnangv naaic naaic zoux bun mbuo yietc kouv nyei. Fu'jueiv sin jorm dien mbuo yaac oix zuqc gaanv mbouv gaanv sipv aqv. Liuz aav dangh maaih dien nyungc mbeix mbeix mv yaauc mbuo yaac oix zuqc gaanv lorz jauv daaih zoux taux sung mingh. Mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev mbuo zoux nouh hnangv ndau wuov I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung zoux nouh nyei ziangh hoc, mbuo mv duqv qangx, mbuo mv maaih ziangh hoc hitv kuonx. Mbuo zoux gong naaic, yietc norm leiz-baaix zoux siec hnoi gong mbuo zungv mv gaux nyanc, zoux hmeiv zoux hnaangx daaih yaac mv gaux nyanc, oix zuqc ngorc. Ih zanc ziex dauh mienh mbuo sienx liuz Ziouv mbuo buatc nyei saah, mbuo hnyangx-dong zoux gong naaic leiz-baaix hnoi mbuo duqv hitv kuonx, duqv ceng Ziouv, mv baac mbuo nyei hnaangx mbuo yaac nyanc mv nzengc. Ga'naaiv ziex nyungc nyei zinh ndaangc nor, ziangh ndui nyei hietv jienv zungv mv gaux nyanc. Ih zanc mbuo nyanc mv nzengc nzengc nyei saah. Naaiv benx Ziouv nyei en hnangv naaic. Mbuo mv baac zuqc jangx taux hnangv ih zanc I^saa^laa^en Mienh hnangv E^li oix zuqc maaih mienh daaih mbuox ninh gorngv mbuo jangx taux mbuo zinh ndaangc zoux nouh nyei ziangh hoc hnangv haaix nor liuz Ziouv hnangv haaix nor ginv mbuo cuotv daaih. Naaiv benx Ziouv nyei en hnangv naaic, mbuo horpc zuqc taaih haaix dauh, mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv horpc zuqc taaih haaix dauh. Se gorngv mbuo corc yiem mienv nyei buoz-ndiev nor, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc zoux mv gaux uix ninh lorqc, zoux mv gaux siev mienv, zoux mv gaux mbouv mbuo nyei ong-taaix ziex nyungc nyei. Mbuo mv zeiz gorngv doqc mv baac gorngv taux gorngv za'gengh kouv nyei, mbuo jiex kouv ga'naanh mbuo gengh zaangc mv jiex. Hnangv naaic ziex dauh mienh se biaux mienv daaih sienx Tin-Hungh mv zeiz. Hnangv nor naaic, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv zinh ndaangc mbuo yiem loz-ziouv taux ih zanc mbuo taux Ziouv nyei nza'hmien mbuo benx mv dauh Ziouv nyei mienh naaic, mbuo oix zuqc taaih Ziouv, mbuo yaac za'gengh oix zuqc taaih ginx mv dauh Ziouv, mv zeiz gorngv la'guaih zoux tong leiz. Weic zuqc Tin-Hungh ninh mangc mbuo nyei hnyouv, ninh mv zeiz mangc ga'nyiec beih zaangc nyei jauv. Mbuo mv dungx nduov Ziouv, mbuo nduov Ziouv naaic nduov mv zuqc. Tin-Hungh se mv zeiz wuov mv hiuv haaix nyungc nyei Ziouv. Hnangv naaic mbuo ganh zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei gorn, mbuo nyei ndoqv, mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv hnangv haaix nor daaih, hnangv haaix nor sienx Ziouv. Mbuo zuqc nzipc jienv naaiv nyungc sienx fim, nzipc jienv naaiv nyungc jauv, aengx yietc liuz yiem Ziouv nyei nza'hmien fu-sux Ziouv, yiem Ziouv nza'hmien buov ziec ndaang nyei qiex bun Ziouv. Nyungc-nyungc dongh waac Ziouv bun mbuo daaih, Ziouv zorng mbuo, Ziouv bun mbuo zuqv jienv efod se zorqv ninh njang-laangc zorng jienv mbuo, liuz bun mbuo maaih leiz zuqc Ziouv nyei gong, maaih leiz tengx mienh jiex wuom nyei leiz, maaih leiz biopv janx-daic, maaih leiz tengx mienh gitv huon, maaih leiz faaux wuov jiex mingh gorngv Tin-Hungh nyei doz, zunh doz naaiv yietc zungv Ziouv bun mbuo daaih aqv naaic. Mbuo zuqc taaih mv dauh Ziouv. Mbuo nyei loz-ziouv naaic mv maaih nyungc hnyouv lorqc. Haaix nyungc yaac zoux haeqv jienv mbuo, goiv haeqv jienv mbuo, gamh nziex jienv yiem. Mv baac Ziouv bungx nqoi mbuo, zorqv mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih, mv zuqc zoux nouh aqv. Hnangv naaic, meih mbuo taaih nyei haaix dauh gauh camv, meih mbuo ganh oix zuqc naaic mbuo ganh dau oc. Zuqc naaiv mv maaih dauh aapv duqv mbuo, yaac mv maaih dauh hiuv duqv gorngv meih nyei hnyouv gu'nyuoz naaic meih hnamv taux nyungc jauv nyei oc. Ih hnoi gorngv haaix dauh gorngv meih taaih haaix dauh gauh camv, aengx naaiv yiemc Ging-Sou nyei 19 naaiv da'mangc gorngv, meih taaih meih nyei dorn gauh camv taaih yie. Naaiv gorngv mengh nyei, mbuo ih hnoi bun mbuo muangx gaax Ziouv Tin-Hungh, naaic gaax Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aah, tov Ziouv mbuox yie oc, yie taaih haaix nyungc gauh camv meih fai? Nor Ziouv oix mbuox mbuo nyei oc. Naaiv lengc jeiv nyei E^li nyei jauv se ninh taaih ninh nyei dorn, taaih ninh nyei dorn, ninh hnamv ninh nyei dorn gauh camv. Nor naaiv yaac mbuo za'gengh nyei mbuo oix zuqc faix fim nyei mbuo zinh ndaangc hnangv mv gaengh maaih fu'jueiv mbuo fongc horc Ziouv, bun Ziouv mbuo fu-sux Ziouv, mv baac nqa'haav mbuo maaih fu'jueiv daaih naaiv maaih deix nor sienx duqv jangx zuqc nyei fu'jueiv, aa deix nyei fu'jueiv mv duqv nyanc longx, aa deix nyei fu'jueiv mv duqv doqc sou longx, naaic nyanc gauh bun ganh nyei fu'jueiv nyanc gauh hnangv nor junc, junc nyei mv baac nyanc deix guangc deix, deix jauv buatc camv gorx. Hnangv nor, naaiv horpc zuqc dorh deix nyaanh wuov dongh wuov guaih bun fu'jueiv koi njuov. Maaih deix fu'jueiv gengh nyei koi liuz njuov gengh nyanc hnangv, aengx guangc mi'aqv, aengx koi daaih aengx guangc mi'aqv. Zorqv deix nyaanh mingh fu-sux Ziouv. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux naaiv, mbuo zuqc faix fim. Maaih hnoi nor orqc, Ziouv daaih njaaux mbuo nor kouv aqv. Nor orqc, nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, yie ganh yaac fih hnangv nyei. Nor maaih deix mbuo mv taaih mbuo fu'jueiv, mv baac mbuo taaih mbuo ganh gauh camv taaih Ziouv, ninh uix mbuo ganh gauh junc hnangv naaic nor. Tov Tin-Hungh tengx mbuo hnangv nor lorqc. Gengh nyei nzauh nyei deix jauv gorngv taux taaih nyei naaiv orqc. Gorngv mbuo gorngv camv nor, za'gengh maaih ziex nyungc jauv bun mbuo gorngv naaic. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, tov Singx Lingh porv mengh yaac bun ninh nyei waac haih yiem mbuo nyei hnyouv zoux gong. Mv zeiz kungx muangx liuz mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Muangx liuz mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo hnangv haaix nor jiez gorn aengx zoux jienv mingh wuov douc dongh wuov longx nyei jauv. Haaix nyungc horpc zuqc guangc mbuo zuqc guangc aqv. Haaix nyungc horpc zuqc aengx, aa, Ziouv aac, tov meih aengx tengx bun yie haih zoux jienv mingh, mbuo aengx zoux jienv mingh wuov nyungc oc. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun mbuo oc. Ih muonz naaiv mbuo nyei ziangh hoc yietc nzengc hnangv nor, zuov dieh nzunc wuov mbuo buangh liuz naaiv mbuo maanc aengx gorngv jiex oc. Laengz zingh oc, zeiz laengz zingh wuov mienh muoz-doic meih mbuo maaih deix fiev fienx daaih jiu tong caux yie mbuo. Nor, zeiz nyei lorqc, se gorngv yie mbuo doqc yietc dauh nyei fienx, yie mbuo zuqc doqc nzengc hnangv nor, yie mbuo dingc hnyouv gorngv yie mbuo oix dorh Ziouv nyei waac mbuo dauh dauh nyei daaih mangc Ziouv nyei waac hnangv nor, mienh muoz-doic nyei waac yaac gengh yiem maaih jaax-zin orn yie mbuo nyei hnyouv camv haic. Mv baac maaih deix mbuo haiz gorngv, zuqc hnyouv mv dorh yie mbuo waac cuotv daaih doqc nor, weic zuqc yie mbuo oix gengh nyei oix mangc jienv Ziouv nyei waac, taaih Ziouv nyei waac, doqc Ziouv nyei waac bun mbuo dauh dauh haih duqv haiz nor oc. Se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh muoz-doic liuz, aengx da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex liuz da'nyeic norm leiz-baaix nor, meih aengx daux gaux nzuonx daaih caux mbuo yiem naaiv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Laengz zingh camv aqv. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv yaac ceix fuqv ninh nyei waac oc. Baengh orn nyei, diex norm leiz-baaix buangh oc.